Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari. Ngasisu mahausangum Mangao Thibi Nepal suba tangkak amo puduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Namit kharani haujankre. Entrance TSO result out oikre. Jinglei, Lalaima, Pinky, Anjali, makhoi loina selection tawrakli. Admission su tawkre. Numidang chak chana bagi matamni dining table duda Jinglei amadi mapabong mamasi mopa pulap ikoi na phamduna chak chari. Chak chaba loisalakpa matang duda luwang limbana wahangang lakli. Entrance mai pakli admission su tawkre. Aduna college kama hogi hairani ne thoibisana. Jinglei su chana yang na pokum piragli. Hoi pao mathang haptadagi haude male chap chaba notice ti thokri. College banakta rent la hostel ama thina batawsiko. Pao adugidi Pinky ga Lalaima akhoi yom su khanari rent oina leirasena. Imanabi amana college kalapna dana moiga khangnaba rent sanba imung ama lein hai. Aduda oina leirasena hainari. Mapuroi bana pokhum pirakdringai ibe chana phat hairagli. Thabisana ima sidine noiga rent haiduda leibadudi hostel dana hena phagani na khaliko. Rent leira dine chaka mung thong college amuk chat lairika mukpa ichawa gani ne. Andoi sumathakta nangdi chak ensang phajana thong bhai basuna te do. Aduna hostel dana phani ne khaliko ima sidi. As ima se andoi bo kaishu waningai oideda. Ai chak ensang thong bhai traso Lalaimadi phajana haidudi. Rent laiminardi akhoi puna mating pangnaraga thongbadane ai sidum hayobu yare kaino. Aduga chak ensang ai hak thongbabu kai wadoino. College su chatni lairik su pani chak su thongni. Isangi tangai phadaba mayam su loingamnaba hotnagi masi. Pokpa oiriba yu henbana machige wadu taraga laknarakli. Is haijili senguni. Irang to bayanaba rent lainingineba sengna dum har sabdubu. Jinglei mamit pairap mopwada yinglaklaga asangwa khonthokta hairakli. Matang yam chadana karan nganglakanuka angangna. Aidi asingbada haijabane. Chakpu khamsen namaidida pairakpa soireka. Luwang lembana macha anibu thamjilakli. Yare to makha tanaranu. Asi haiduna macha nupida amok onsenduna wadu makha tarakli. Aduga thoibisana Ichana rent laibana phanina khalibani na lairo. Adugane rent lairaga ngausinabadi yaroiko. Mapabungna yaraklabadudadi Jinglei haraungna khumlakli. Hoi pao. Ibe chasu tapna hairakli. Rent chatringai ne khara laina thongba yaba ensangso khara takpirage masina. Hoi masi. Migi maramduda lairaga Mina yengbada mitnagadaba thabakso tawba yariko thawisana. Mama sigi wanduda nukmi khomlakli. Aise ima sigi na janopini. Kaidongnungda phattaba lambida chatloi. Ningonda so kaijaroi aranba so tawjaroi. Adoi masya. Hayuni. Engonda usilaktaba mindadi aini hena usiloi ko. Aibu arapada gilakbani haiduna hantana khanba Apang mini kan mamisak singdu dine lem nam tharoi nei khaidawni ai dekta hai adogmo wathi dong nglakanu ne yohan badu nokla duna akhoi jesi ge mahong mataude ai phajana khange jesi da galalakpa mi dudi marai bak thibani ko ate di khangde akhoi jesi ge thongna si phaude thagali konang pana machani ge wanduda ibe chana cherakle Noina jinanaw se mathong lai macha roidori dako. Ani dudi mama sigi wanta nokli lawang lembaso macha ani da poktak piba wahai khara hairakli. Icha sing haiba chumi. Mina lakjahan baya banati. Adubane lakjahan baya de haiduna so phattaba lamida dinati. Mina phattana lakjage tawroklabasune aikoina phabarum da lakjaga dawani. Aduga mana mina aikoida Fattaba tawgena khong thangjin bahawkrabadi akoina moigi fattaba adudagine
khongkap ama hanna afabarom da thangduna makhoi bo maithi bu piu kadawani Mapuri bagi wadu da ibecha siya ningli Tusona duna laiba pamba nupi na ti mahakso adubu matang duda mahakwa nganglagdri badu so Mapuri bo oiriba luwang ne manadi magiloy na bidugi magun phajana khangbani macha ani na so mama sibu munna khangbani mapabong na haikriba wahai sing duda macha ani suya ningli aduna kumlakli amuk dere chap manana hoibaw Nungthen talak ama Helena do aja thak mayam ama puraga jingsangi mayum dalakli tawbada bo jingsang di lairamje Helena mana su khangbani jingsang lairamoi haibadi aduba lakli bani jingsangi mama mapa bo unaba sumang da lepladuna Hemabati amadi kanan kumar ko kawrami Ima baba Hemabati na thoklakdringai nakanda lairiba Yumdudagi Sunanda thoklakduna hairagli Aima Helena nang laklibra Helena aso Sunanda da onsinduna nukmi khomlakli Awina ma Ima baba una balaklira Ohoi una dabasu koirina thaba khara komlingai sida sumkoi thorakpani Aiso Ima hoida jitkina thoklaini puna jangkhra salao Tanjadu da Hemabati so imungdagi thorakli Helena bo obada harau hairaklami Mina kaukiba malina thoklakpani kana bo oiriba haiduna adugadi icha oiramledana Helena sunukmi haima uda basu koirena sumkoi thorakpani Lao imungda phamurasi puna jinglakduna drawing room da phamli Helena mana purakpa aja thak hapa khawdu lairiba table du da thamlaga tapna hairakli Imaga babaga gi chaba yaba khara leirakpani na chana Hai kari gi leirakli banu nasa khak adom ikom na lakpa yaba du da Nungshi lai kholeina ingna tapna khumlakli Helena do na chana ima baba pijanung duna leirakpani Hemabati do nokfet tamak tawrakli wadi nganglakji Sunandana Helena da mu onsiladuna Helena ima babadi anayag yawdaba natro yawdi inama ado babadi ude leitabra Aw yumda sumlaishin basi nage tawinane tamona chikon chatpada babado inhakre ado Helena inama wamda hange ko hekta hangbiu inama Akhoi thoi basibo nupi ngangi wakhalse sumkhane khandrabro Noigadi nakna luna tinaba marupnina sigumagi maramdane khara khanglamgani khanduna inamana hanglibani ko yaijita hanglurasune laisilambida sonduna lairina haine Mamang nupigi wadu tabada Hemabati so mating pangsilakli nanamana haibaso haibani imadine ahal ngaw silakpaga imaw pamine adubune ainge chana laikhidrabi maraibak thirabi nupi machadudane Learning oituna leiredo Helena so igna tapna khomlakli ngan base hojik maki oinadi nupi angangi wakhal kaya chakma udi matam ayambada taibangda muk halaklaroi leishihen bibu adum ningsing mamale aina so ngan babu themli bani leishihen bibu kaukthoknaba adubo leishihen bigi wari sa hautukluraba ma wa adum thaidokhrani aduni ni ja thoibia Imasi aingi janu pasigi khanbadane awaba haibada oirabani Sunandana Akhoi thoibagi pukning wakhalse hongba ngamnaba Helena nangna so khara hekta daksala yaijin aso kana daksalibani Akhoi na su thimlibani adubane pakhat basu phawribani ne thamoi jetpa inawpagi maongsida akhoi na hena daksaluraga phattaba oirakadrana Hemabati do benjadan hairakli Asok kuiba matam chahi mari surakadoraba phawbase leishihen binataba aingi jagi thamoina nuksiba khoida jaba mata thengna jaba maline inama kashuena khanjan biganuda aiso ainge ngama mating pange Hemabati na aduni icha hoi mayam leirina imane wakhal se jaktoklibani Sunandana tapna nungaidana Akhoi thoibagi maralbati leiba nate
chahi duk sangna leisian biga nungsinarapani loinarapani masimakna pakhe kauthokpa ngamdabani leisian biso ingtapladana yamna phabani do mapu maso hek phatnande aduk phakrabi naudubo matang matam chadringai luksinbikibado thokriba tamthiraba thodokduna mipum khudingda chaina piribani mipum khudingso leisian biga kainabada thamoi kaibani adobu mayam sige manungda hena thamoi kairaba kaina maisam phanglibadi jingsang nganbani hamawati manaso leisian bibu yamna nungsijabani meludaki pirang mari khara sintharakli leisian bibu ningsinglubada asumnaso nungaitana hairakli ichado naksibani ne kanadaso akaiba wamta ngangba aranba tawba icha nate adubude maraibakta hek thikre aina di mambo imau oidorabani khana kayada haraujakiba imung sina leisian bibu nungsina luna khalmaduda Helena do samningma phauri mabongningda samna solakdi leisian biga khanbagana nungsina loinakiba matamda aina kayam wakhi haibadi noina khakmanati aduk sangma matamda noigina harauba nungaiba aigina awaba nungaitaba sauningba kalakba pendaba kaya waikibani hamabatido sintaram mamabido illiba phizido ki phizina teithokladuna amuk makha tarakli thokriba thodokto imadi ichingna chingnabani ne atamnana thoknaba sin malibani noi babaga nang marup kanadi mipum khuding phana khalida moigi naba leite masidi laibakini hainane phadokna chamthokna hek leithoi adobune imadi hojik phawu chingnaribani handakti Helena so tapna khumnakli hoi chome imana haiba singdo chingna phamsu thokpani tamthiba accident oikhibani na adobo sini haina singba madi khangmangam kidabase nacha sunungai jade ngasi de sunandana ichamchamna Helena da wahang ama tawrakli Helena matamduda nanga yeknaba yanadaba midi lekhidaba natra inamana wahang se hanglibagi maramdi ategi nate accident thokpa numituda moina sijinariba garida nangi oibaduda ichamchamna hangbani nanglana khanganu ko asuk koiba matamse kana amatana wahang se hanglakhiba leite adobo ngasi itha thajadana sunanda mana hanglakbasida Helena do thuklawi sunandana ichamchamna khangningduna hangba wahangdo Helena manadi jamna khallo haiba yadre masada pakhalaptawi maithongna pakhatpagi mami taage tawrakli adubu masana masabu phathazakibana pakhatpagi mami do mapung phana maithongna tahalakije haina singna honaraga ichamcham thokna khumlakli kahigilana khandoi noinama ai kaishu khandi hangba yaba wahangsu oiribani adubu aingi dingnaba leiti aiga nungainadaba misu leite sunanda maso wakhalda phattaba khallaga hangluba natte ichamchamna hangjabani adubu mamit mana singba mising miru oibana Helena gi maithongda tarakke tawramba pakhatpagi mamido uhauri maithongda tarakke tawramba pakhatpagi mamido Helena mana haina singna hotnaduna tahalakhidrabaso sunanda gi miingdagidi nanthokpa ngamkhidre mataududa sunanda so jingnaba magaloinana karinoni haiba wahangsi madom tumin mathamoida hangjabani adubu mathamoige wadodi chumbal yorakhidre phana oiduna so Helena gi maongda jingnaba lekhibagi haige ma yauna ngasidi asumna so hairakli nakso nangaibadi hangnade ko nangi gari do so thodokduda yamna thina sokhibana lokhatpa dum yakhidredana ekhoina anauba gari ma leirage haiba so nangna di yakhidredo inama gari gidi ekeshu nungai taba dawdeda adobo aina nungai kidabadi jingsangna thina sokhiba leisian bina lekidaba sini hamamati so mamauna Helena mangonda hangliba wahangdo munna khalli hangba yaba wahangni adobo asukkoibasi manasu wahangse hangi haibagi wakhan khallude Helena mabuso lana khande jingnabasu phangde hangloriba wahangduna migi majasi nungaira moidra hainasu khalli
Helena magi maong matawbusu uhawdabana asumna jamthoragli. Nanamana ne sum khangningduna hangkiba wahangdo nanglana khanganu koija thoibe. Helena do nokmi tawaduna khandima. Shunandana muktahana aima wari da nungai da kai pijari da naide. Helena imaga wari dorun koko inama hai mai semno kige. Yarni inama. Hey, karigi abano ne hey, thakada wuni kai noija thoibe. Mauda mu onsiladuna makhataragli. Bema chawa yamba kai no hek sembiro. Haima. Sunanda su taksang na jangkri. Hemavati so Helena da onsenduna amuk wari makhaja tharagli. Ichagi punsi khongloi khanbagi matangdadi ichagi apambagi mayokdane lainingdabani. Masana pamjari khoidari haiba misaktugane sanglaba punsi lambise jatminasanuna khanbani. Ngaikini maso matam kharadi ichagi thamoina khoidaba misakto yumsigi mawina pusilakpa pura pusilaktre hairagane imana ikujabi aphabi yumki yumpirimpi oigidabi ama thidoribanine. Asi haidana nokfet tawrakli. Ima aina khanbada nganbanadi nupi pusilakani haibagi asadi odri. Madi leisihenbibu kaukthokpa ngamdri. Andana ima hoina mautibana phani ne khalli. Adune nangnasune mateng khara tawrone mautibasida. Noiga khangna janaba aphaba misak leirasu imada dum hairaune. Hairakliba Hemavati ge wanduda Helena do sauningba phawri. Inak nakna leiriba mabudi kaishu khanbidi. Mabu yumsigi mabu oihaningbagi wanganganglagdi haina. Adubu othorakdi asawa adudi nukmi tawduna khumlakdi. Haima. Nakian thauduna mayol kanglaba aigi chagi punsida. Anauba yeningam khonan mangamba imawama yamna thuna imana pamlibani. Hemavati na hairakliba wafam dumadi Helena mana ngambanatre. Asukkuina jingsang amadi Helena galoina rakpa matamda marup haima mari sinataba atopa mari ama jingsang na thamge khandabana Helena mana phana honaduna so nupasibo nauna yening honanba ngamgani haibasi Helena masana so thajabadi wachabani. Adu oiduna so angambo pai sijinaduna hotnagani haibasi magya chetpa phirepni. Numidang marup anido phone da wari sanari yaijitna nokladuna akhoi Anjalina ibani gi nupi masemlanina tawleirene ni panangba aigidi ajari ado nangide masemalo angang senadi kangan bagi hana semdini na hairine madoi ngangdo chayhamni nu na hayo yaijitu nokli wadi nganglakti jingsangso wado amarom da puthorakli aina haibadudi nang thiriba natro hoi thiri mafam chaba ma ipang phangde aisu thiribani yamna thubida phangbudi pami nong ne sida ngamnaba thisi soidana phangani haina su khalida thamanga mukta ngairi sigi manungda thabak khuding loina loisindaba yadabani leisingidi aina ngangnaduna thamlabani aina biyu haiba matamda adum piraklage na hairi mathaina su sajingaluda adum nangni nangna pawniba matamduda pakhatbani aina matam chana loisin mangamloidrana kaigi ngamloiduno khuta paisa watpasu nate sanariba warisi atei natti leisi henbina taibangse thadokiba jahi mari mapung phaba numita jingsang mana magi thawai oirambi leisi henbigi mingda flower shop ama hangdoknaba sem sabagi warini makutta seldi wati adubu mafam chaba mathibani flower shop do hangnaba haujik maki oinadi phangdribana jingsang manaso khajik pakhatbani mana ninglibasi thumlaroi trahaina yaijichu wari hongdorakli phare asina si orasan ngan nang anawa khongthang ma thangba horase aina thajai nangi thamoigi mapu oibada matik chabi ma soidan thingnaniaba wafam se hanjen haina so nangangona sauga haro sa tawbadabu warowadi phawgana loirakpada phagi masu hapjelakli aijed hapjelakliba phagi duna jingsang achawado uthokpasu ngamdri warowasu phawde
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯗꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯈꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯪꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯌꯥꯏꯖꯠꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯥꯏꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯂꯨꯊꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯉꯥꯛꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯏꯖꯦꯠ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯤꯛꯁꯥꯡ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯗꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯏꯖꯠꯀꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯃꯇꯩꯃ ꯁꯨꯅꯟꯗꯥꯒꯤ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯖꯠꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯁꯨꯅꯟꯗꯥꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯗ ꯉꯥꯟ ꯋꯦꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯦꯀꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯀꯣꯟ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯒ ꯉꯥꯏꯗ ꯌꯥꯏꯖꯦꯠ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁ꯭ꯋꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤ